एडमिशनखौ दिन लाबोनानै माबायदि मोनखो? मोजां मोनदों। मोजां मोनदों। आबिया होनदों एडमिशन मोननायनि थाखाय गल्ला जानांगौ इदि होनदों। ओमफ्राय What is your previous school name? मोजाङानो सं फैफेराखैमोन आरो बिबार बागान जि आराम गायना दोनखादो। हाय लोगोफोर खुलुमबाय नोंथांमोनखौ आंनि बे एन महिलारि चेनेलाव गोसो गोरबोजों बरायनाय बावहरबाय। आसा खालामो नोंथांमोना इसोरनि अननायाव बयबो मोजाङैनो दं, आंबो इसोरनि अननायाव मोजाङैनो दं। थ' दिनैनि ब्लगखौ नोंथांमोना नायलांबाय थादो, आङो स्टार्ट खालामलांनोसै। बिबथै आंनि बियादै। ओमफ्राय नों स्कुल गोदानाव मास्टरा सोंबाथाय मा होनना खिथागोन? मा सोंबाथाय? What is your name होनना सोंबाथाय? आं होनबाय माय नेम इज थान्दाय बसुमतारी। ओमफ्राय फादार नेम इज होनना सोंबाथाय? राजेन बसुमतारी। मादार नेम होनबालाय? मादार नेम होनबाथाय अनसुमै बसुमतारी। क्लास 6। Where are you from होनबालाय? होनगोन I am from Digboy। स्कुलनि नामा? स्कुल नामा दिल्ली पाब्लिक स्कुल Digboy। ओमफ्राय अरिजिनेल न'खौ सोंबालाय? अरिजिनेल गामिया? दुमब्रुगुरि। दुमब्रुगुरि? ओमफ्राय जाबाय दे जाथबाय। जाथबाय। आङो दालपुरि सबजि होनगोन आङो। माया? DPS ना शर्ट फर्म होनबाथाय दालपुरि सबजि। फाल्तुखौबा बिराद फाल्तुखौबा बिराद रोंगो मिथियोना? दायो रेडि जाखांबाय जोङो बयबो, ओमफ्राय दा सालबारि फारसे थांनोसै। मानो होनोब्ला जोंहा बाबुनि एडमिशना सालबारियावनो जागोन, बिनि थाखायनो बेखौ सालबारियाव लांनोसै आरो स्कुलाव। स्कुलनि नामानो जादों गुड सेपारेट। बे स्कुलावनो लांनो नागिरदों आरो दायो। दा थांबाय थानोसै, नोंथांमोनाबो थफाबाय थादो। नै लोगोफोर मोनबाय गुड सेपारेट नेशनेल स्कुल। थांबाय थानोसै दा, नै इथिंजा हाबलांनांगौ। नै स्कुला गुड सेपारेट, दिनैसो नुफेरबाय आङो। मोजाङानो सं फैफेराखैमोन आरो बिबार बागान जि आराम गायना दोनखादो। बै हस्टेलनो लोगोफोर, ओमफ्राय नै जाबाय क्लासरुम। दा जोङो नैयाव जनानै एडमिशननि खोथा रायलायगासिनो। नै बाबुनि बिमादै बिबथै ओइ गांगाथफा। ओइ बाबु नोंखौ एग्जाम लायानोसै खोमालै, बुकखौबो खाथियाव होफैबाय गिना दै। बोरै मोनदों गोसोखौ? What is your name? Same, my name. My name is Thanda Bosumtari. What is your village name? My village name is Bindupuri. What is your father name? My father name is Rajan Bosumtari. Your mother name? My mother name is Hansma Bosumtari. What is your previous school name? My previous school name is Delhi Public School Digboy. Nè buổi khi nào? Ada lagi nama. Sida zo? The word is Bhagwan. In the ship, secondly, surrounded the garden and गथ'मा खानाय थरायना नायनो फैदो जोम जोम जाफैदोंमोन दसेनो लेजार बायनानै थरायनानै लोगो माखानो सब थरायनानै लोगो गोजा। खानायखौ बावगाराखै दा? खानायखौ बावगाराखै? सिखायदों नामा? जाबायानो सम गोलै
boleh. Jangan saya. Di. Oh. Siapa? Kurang lagi. Coba. Terus mau ke mama kelai? Pernah? Ya? Ya. Ya. Kali cuma dong. Pleda geduk lain bayi. Geduk lain bayi plate nanti bayi saya jin dulu. Bayi dengan admission ke jin lah, benar apa jin ke? Mujang munde. Mujang munde. Abian de, admission munde takai golla jangan gijin de golla. Bayi. Abian de. Jangan ya. Abian de. Bayi tadi thola basina golla. Bayi. Balik makan nang zala. Bayi neng malan pe hostel thai kan? Ah? Hostel thai kan malan thai? Kaban bela sani tinta yo. Bayi. Neng tang kan tuh 강아봐. 비면은 비토나다. 아시 비마자난 동네. Isi masa dong pak. 올라서는 스카이 바이. 고민이 더 민다. 라스. Neng nara kos las ne? 너 Eh? 올라서는 브라스트 오늘은 그런네요. 예. 네. 또 바이 배우 그러네. 우리 칼람네버 타시오는 우리 갑자기 겔레는 홈파. 오 바이 부나야. Bayi ba, plus guna bayi. 이거는 우드 브라부네. Bayi. 람나 Mujang 이제 munde. 무상 쓰는데 얘 왜? 쓰는데 왜? 바이 부나야. Dah nih. 올라가. Sobai de alu. Udah kau jelas kan? Dah kau las ni, oma mejem de narsi jalan tu ni. Narsi yang Macam. Ango, so mana onla. Bayi. Onla jagan. Sampai oma bi bula pajang, oma bi bu, oma mi jem. Bayi. Ah? Nama? Sampai jangan tam mau gele kan jauh to gele na. Gelena kamu atau warna apa? Next mata warna kita kena. Mari kena ngasih pori kena bahasa 100 atau pandai lah pun nang. Oh. Bisa apa pandang pelaki nang kena? Lagi na. Rajin bos motor ni. Rajen, nggak betul ibe betul lasi. 100 atau pandai lah pun nang. Nunggu ini dengan apa lasi kan? Ang lagu na. Nama Nunggu ini problem dengan ada. apa? Ang lagu na nang lima problem ada. Nunggu ini dengan apa? Exam mau nampak apa? Nisa apa pun kutu zugun na. Ang bate ang zubate ang mana doktor lang na medi legal. Ultan ni apa? Medi gila lang, betul pisa nang kue na. Bisa lah. Pisa umum bebi kan? Bawal no kena. Babe beri ini, mana? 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 Babe tu berai sih kan? Itu mau. Bure ba, bisa mana ba? Bure ba bisa mana? Mana? Da baba to 24 years ni lo se da na 34 years ni lo se da then बहुत time dong Bayi. da 50 years ni hinja manusia na mana simu yang thar 50 years ni hinja manusia na Dale bato pera. oh asli ni madang lo Telu terus lah. 50 years ni hinja manusia na simu yang kamsong lai mama kamlai kaman ngolai 50 years ni mana bure manusia na duty thang lai Bapak kesara lebe tu iba master asing neo. obe nani ke mere ni ye mera loud ko boas kamayan ba da sara to kana dana Zugun ek hoy. khati to mana kana wana